anthu ambiri tunazolowera kuti mwina ma AI amene amagwiritsa ntchito ndi ana school ndi AI ngati ChatGPT komanso Bing ndikuti aliyense atha kugwiritsa ntchito chifukwa kuti panopa zinthu zawo zokuti akuzipanga update chifukwa chakuti aliyense amakhala ndi mafunso amene mwina amafuna kuti afunse wina wake kuti anthandize kumagwiritsa ntchito ma AI amene wawa kuti azithandiza mafunso amene ife mwina akutisowesa mtendere. Ndiye ngati sinapange follow tipange follow ndipo mosala nthawi tatende ndikuoneseni mmene akumagwirira ntchito ma AI amene wawo. Ndi ma application awiri amene wawa ChatGPT komanso Bing mutha kuwapanga download pa Play Store kapena pa App Store. Ndiye tatende tasegule tiaone kuti amagwira ntchito bwanji. Tisegula kai ChatGPT ndilembere nkhani ya chikondi. Ndi nkhani yonseyi ndimene walemba ChatGPT ndi tithaso kupita ku Microsoft Bing chifukwa amapanga zofanana. Ndilembere verse yabwino ya nyimbo ya hip hop. Ndeyi ndi verse imene watilembera Microsoft Bing andakatulosa mutagwiritsa ntchito chonchi. Ndilembere ndakatulo ya Christmas. Ndiyetha kumugwiritsa ntchito mu zinthu zambirimbiri mwinanso kumfunsafunso. Kodi Jane Chilembwe ndi ndani? Ndi nkhani yonse ya John Chilembwe ndi yabwera apapayi. Monga inuyo oyimba nyimbo olemba nkhani kapena andakatulo muthaso kumagwiritsa ntchito ma AI amene poti zimene akumapanga taziona. Ndiye tiye tionenso video yotsatira ngati sitinapange follow tiye tipange follow.